armastad kedagi päriselt, siis sa ei püüa teda jõuga enda juurde hoida. Sa annad talle vabaduse paraneda ja kasvada ning samal ajal kasvad ka ise. Kui teie armastus on tõesti vastastikune ja piisavalt tugev, võib teie tee tulevikus uuesti ristuda siis, kui mõlemad olete selleks valmis. Kui mitte, siis ei saa armastust niikuinii sundida. Ma õppisin, et armastus ei ole omamine. Ta ei ole kett, mis seab teise inimese minu külge. Ta ei ole hirm, et kui sa lähed, siis kaob kõik. Armastus on usaldus. Armastus ütleb mine, kui sul on vaja minna. Leia iseennast, õpi oma vigadest, paranda oma haavad. Kasva selliseks inimeseks, kelleks sa oled loodud saama. Ja mina ei jää seisma. Ma istu iga päev akna all, lootes, et telefon heliseb. Ma ei loe kalendrist päevi ega küsi igal hommikul, miks sa veel tagasi ei ole tulnud. Ma austan sind nii palju, et ma austan ka sinu teekonda. Samal ajal käin ma oma rada. ma õpin, ma kukun ja tõusen. Ma parandan oma vigu. Ma õpin paremini kuulama, Paremini armastama. paremini andestama. Ma tahan olla parem inimene, mitte selleks, et sind tagasi võita, vaid selleks, et ükskõik kellega elu mind tulevikus kokku viib. oleksin küpsem kui eile. Sest armastus ei ole võistlus, Ei ole võitjat ega kaotajat, ei ole seda, kes peab kellegi. üle kontrolli saavutama. Kui armastus muutub kontrolliks, Lakkab ta olemast armastus. Kui sa kunagi tagasi tuled, siis ma ei taha, et sa tuled süütunde. ma ei taha, et sa tuled üksinduse pärast. Ma ei taha, et sa tuled selle pärast, et kõik teised uksed sulgusid. ma tahan, et sa tuled ainult siis, Kui sinu süda ütleb sulle sama, mida minu süda sosistab mulle. ja kui sa ei tule, siis ma tänan sind kõige eest. Mida sa mulle õpetasid Iga naeratus, iga pisar, iga kallistus ja iga vaikus õpetasid mulle. midagi armastuse kohta. Mitte ükski hetk ei olnud raisatud. Sest mõnikord ei ole inimese suurim armastus see, Kellega ta terve elu koos elab, mõnikord on suurim armastus see, kes õpetab talle kuidas päriselt armastada, ilma omamiseta, ilma hirmuta. ilma tingimusteta. Kui meie teed peaksid uuesti ristuma, Siis ma loodan, et me ei kohtu. enam samade inimestena, Ma loodan, et me mõlemad oleme kasvanud, et meie sõnad on pehmemad, meie süda rahulikum ja meie pilk targem. siis ei pea me enam parandama vana suhet. Siis saame luua täiesti uue Aga kui elu viib meid erinevatesse, suundadesse, siis ma ei pea sind oma vaenlaseks. ma ei kustuta sind oma mälust. Ma ei räägi sinust halvasti, Ma soovin sulle siiralt rahu, rõõmu ja armastust. Sest kui ma sind kunagi päriselt armastasin, siis ei saa ma soovida sulle midagi vähemat. Armastus ei tähenda alati, hetkeks inimest jäävad kokku, vahel tähendab armastus seda, et sa julged teisele inimesele soovida, õnne isegi siis, kui see õnn ei ole sinuga. see on üks raskemaid armastuse õppetunde, kuid võib-olla ka kõige küpsem. ja kui sa ühel päeval seisad jälle minu ees, Ei hakka ma küsima, miks sa läksid, mind huvitab ainult see, kas me mõlemad oleme õppinud armastama nii, et meie hirmud ei juhiks enam meie südant. sest tõeline armastus ei jookse inimese eest ära. Aga ta ei jookse ka inimesele järele, Ta kõnnib rahulikult oma teed, uskudes, et kõik mis on päiselt mõeldud, leiab õigel ajal oma koha. Ja võib-olla just selles peitubki armastuse suurim saladus, mitte kinnihoidmises, vaid oskuses lahti lasta ilma armastust kaotamata.
mitte ootamises, vaid usaldamises, mitte hirmus, vaid lootuses. kui meie lugu on alles pooleli, kirjutab elu sellele veel uued peatükid. kui meie lugu sai läbi, siis tänan ma saatust selle eest, et see üldse algas. sest tõeline armastus ei mõõda aega kuudes ega aastates. ta mõõdab seda, kui palju paremaks inimeseks ta sind muutis. ja kui kaks südant saavad kunagi jälle kokku, siis mitte sellepärast, et nad kartsid üksi olla, vaid sellepärast, et nad õppisid üksi olles terviklikuks saama. alles siis ei vaja armastus enam päästmist. ta saab lihtsalt vabalt hingata.